Tere, mina esindan INCHCAPE BMW-d ja me oleme täna siia Kadrioru parki tulnud näitama nii BMW kui ka mini elektrilisi autosid. BMW on viimased aastad kindlasti oma pilgud suunanud tuleviku ja autode elektrifitseerimisele. Täna on üle 15 mudeli BMW valikus, mis on osaliselt elektrilised ehk pistikhübriidid. Ja see tulevik tundub oleva järjest rohkem elektriline. Tulemas on meil iX3. i3 inimesed teavad, i4, mis on täis elektrilised juba. Ilmselt lähitulevik toob BMW mudeli valikus hulgaliselt elektriautosid.